kembali berkoar dan ancaman dari anggota kombatan GAM dari Pasè. Kader PA lom dari Pasè. GAM lom dari Pasè, yaitu Imran Asè. Anggota KPA dari Pasè, aneuk buah Malik Mahmud dan aneuk buah Muzakir Manaf. Aneuk buah Malik Mahmud, Belanda Pulau Labu tu. Malik Mahmud. Aneuk buah Malik Mahmud. Jadi video lôn buleuen nyang ka u likot beda judul dan beda bunyi. Jadi baroe dicok lah lé Imran Asè, video lôn dipeugét lah saboh status. Dipeugét status oleh Imran Asè, anggota KPA dari Pasè, anggota kombatan GAM, kader PA, juru penerangan Malik Mahmud, keturunan Singapura, keturunan Belanda awaknyan mandum. Dipeugét lah saboh status nyan awak-awak peumeras hase bumoe Aceh, awak pajoh hase-hase darah nyawöng dan bansa Aceh. Nyang keuh peureté-peureté peungikot-peungikot Malik Mahmud nyang pajoh hase nyawöng darah bansa Aceh. Dipeugét lah saboh status lé Imran Asè nyang pat. Nyan, na deuh. Mita mantong Imran Asè nyan. Na tasimpan. Troh kireman bak lôn, lôn peugah seubeutôi jih hana peue tatanggapi, ya. Karena dipeugét status, ureuëng na jinonton video-video lôn bak YouTube. Meunyoe abéh jinonton, berarti jituho, meunyoe hana abéh jinonton, berarti ureuëng bangai. Ngon deungoe haba Imran Asè na keuh asè-asè peulacak dari Malik Mahmud saban lagée Imran Asè anggota KPA dari Pasè. Aneuk buah Mualem. Muzakir Manaf, Mualem Muzahir. Judul dipeugét lé Imran Asè deungon tulisan gohlom jipiôh. Aneuk bajeueng jipeugah ka buleuen. Seubalik jih, peureté-peureté peungikot Malik Mahmud nyan aneuk bajeueng mandum. Dungkri jeuet. Awak peugah-peugah bendera buleuen bintang di ék tanggai 15 ureuëng nyang ngon video. Jeulaih-jeulaih awaknyan cit ka sulet. Awak peungeut rakyat Aceh. Mungken kareuna peue nyoe? Mungken kareuna gohlom maté jih. Nyoe salah sidroe boh Jawa Tran nikheun ka buleuen lom. Cuma ka jitudoh Jawa Tran, ka 2 thon diancam Abu Laôt lé Imran Asè nyan, hana troh-troh droe, bahkan kulangi lom. Nyang ka u likot 2019 na ipeugah lom na anggota KPA jih di Nagan Raya akan dijak timbak Abu Laôt, tapi hana troh lom. Maka jih Abu Laôt meunyoe gohlom maté mantong peugah haba. Mantong kurong-rong awak kah awak pengkhianat-pengkhianat, awak pajoh hase darah bansa Aceh, awak peungeut rakyat Aceh, awak peureté-peureté si Malik Mahmud nyan. Asè-asè peulacak Malik Mahmud nyan. Ha, jih jinoe numpang tinggai di Nagan Raya. Meunumpang ipeugah kié tinggai Nagan Raya. Ka keurahkan anggota KPA kah nyang na di Nagan, ci kayue se sigam nyoe siat. Meunyoe meunumpang di Nagan Raya, keuneuk kalon ié-ié kreh. Peureté-peureté KPA kah Imran Asè. Nyang jeuet ka peurintah lé kah Imran Asè. Ka. Hati-hati bak, bèk peungaruh. Hana kupeungaruh rakyat, tapi rakyat ka jiteupeue keudroe jih bahwa awak kah na kheueh peureté-peureté peungkhianat rakyat Aceh. Ya kan? Jih nyan jak peutuléh lé jih nyang pat, ayah lôn nyang teken damé GAM dan RI, sehingga jih peugah Malik Mahmud hana urusan deungon damé Aceh. Makheun bangai ureuëng. Hei, gob na nonton video lôn, kon hana nonton. Hana peugah fitnah. Hah? Tapi hayeu cit, ka tem peugah lagèe nyoe, ayah kié ngon teken MOU Helsinki, ya. Hayeu, ya. Cukôp paih ngon ka peugah. Peue bangai ureuëng. Awak tu Malik Mahmud brat bangai. Fitnah gob brat bangai lom. Seubalik jih awak kah aneuk bajeueng. Hai, Imran Asè. Jadi ka peugah siat bak rakan-rakan ku, bèk hék kajak kah. Sesuai ngon ka peugah uroe nyan. Ka peugah siat bak rakan-rakan ku nyang na di Nagan, bèk trép-trép lé jak timbak ju Abu Laôt, jak koraku ju empat, sesuai ngon peugah. Nyan. Kiban tanggai 15 singoh lom. Awak peugah ék bendera buleuen bintang. Awak Imran Asé. Awak asée peulacak Malik Mahmud. Hanya KPA, KPA ngon jeuet asée peulacak lah nyang deungoe haba kah. Masyarakat sidroe dua droe nyan. Ha? Laén hana deungoe. Adak beukapeugah beuranggapeue that rakyat iteupeue, apalagi keujadian watée tanggai 15 lom meutamah jeulaih lom awak kah awak peungét rakyat Aceh. Ka muphom? Tôb kok lé. Jra that. Asée peulacak si Malik Mahmud na, cukôp jra. Pajan kayém use kée, bék trép-trép that peugah bak anggota-anggota KPA kah ngon na i Nagan nyoe. Jak use jua Buleuet that. Hah? Peuneuk kalon ié kréh. Hah? Meunyoe Buleuet nyoe meunumpang di Nagan, yue jak anggota KPA kah nyoe. Padum droe na anggota KPA kah i Nagan Raya nyoe, yue jak aju. Atawa yue peugah bak wali kah nyan. Si Malik Mahmud na. Kadai patéh teuk deungon Malik Mahmud peugah. Jok péng teuk 500, leubeh sapoe item kadang. Engkoh jak. Ha, teuk takalon peue nyang teujadi nyan. Ilôn hana ancam-ancaman lagée kah, keupeue ancam-ancam. Hana pakai ancaman, hana peugah koh takue, hana peugah timbak lagée kah, hana peugah nyoe, hana peugah beudé nyoe jih, hana beudé peue tapeugah. Awak kah na beudé, ka jak aju keunoe. Ha? Karena lôn bebas berkeliaran. Tidak ada yang menghalangi langkah lôn. Ha? Keuneuk kalon KPA nyan. Keuneuk kalon awak kah. Makajih beuklam lôn jaweueb bak ngon apa padum droe ramé ureuëng kirém bak lôn rot WA, rot Messenger, kiban Buleuet. Seubeutôi jih hana peureulée tatanggapi nyan, aneuk bingong nyan. Ka tateupeue lé geutanyoe nyan, nyang keuh nyoe ka fitnah Buleuet bah. Oh, hana masalah nyan. Göt iteupeue bandum. Ya. Hana masalah nyan. Baik pun masalah misalnya hana ureuëng komen bak status lôn, Facebook lôn cit jareueng peugah status, ya. Nah, jareueng peugah status keudroe lôn jareueng. Nah, cit jareueng. Mah hana peureulée teuh nyan rahsia, ya kan? Malah hana ureuëng komen, hana peureulée jih ureuëng komen nyan. Karena komentar nyoe hana penting. Di miyueb status tanyoe hana penting seubeutôi jih ureuëng komentar. Hana peureulée. Karena setidak jih tetap dibaca. Apapun, hana dibaca lé peureté-peureté asée nyan, baca lé peureté laén. Ha. Hana disukai pun hana peue, hana peureulée. Meunan cit video nyang lôn peugét. Hana peureulée ureuëng nonton. Hana peureulée ureuëng komen. Na ureuëng nonton laén neutreuk. Nah. Hana meucéh bak Facebook lôn nonton, cit kana teumpat nonton teuk lé gob. Hana peureulée ramé nonton, lhée droe jeuet. Lhée droe nyan na kheueh bisa lahé 3000 droe. Ka teubuka até rakyat jinoe, peureté-peureté awak kah ka peungét rakyat. Rakyat ka itu'oh. Ka itu'oh rakyat. Kiban sakét jih dirasakan. Nyawöng gob dum le that abéh tapi hana tahargai. Darah gob dum meukeubah lheueh buet peungaroh dari awak-awak peureté-peureté awak kah. Jih kon ancam-ancam timbak, kutôb, kukoh takue. Mahoka cit na mandum, awak KPA kah, ngon na inoe Nagan Raya meurasée. Peugah that bak-bak si Manaf, ya. Kadang tiep peurintah lé Manaf. Bisa jadi jak keunoe bak kée, takalon apa nyang teujadi. Nyang ong-ong kon awak kah. Ikée kupeusadar rakyat, bék lé keunong tipée ngon awak kah. Ka 15 thon ka kapeungét rakyat. Kapeugah nyoe, kapeugah jih. Nyang hana kapeuna. Óh tan biet-biet tan. Contoh kapeugah, kaumumkan bak video, kadisahkan bendera buleuen bintang tanggal 15 Agustus 2020 buleuen 8, ka jeuet peuék hana itreun-treun lé di setiap kantor instansi pemerintah, pat jeuet kuléh bak tapak gaki awak kah. Lalu peugah ureuëng pat. Nyang keu nyan ikheun provokator. Nyang keu nyan ikheun akan mengeruh suasana ingin membunuh rakyat Aceh oleh ureuëng-ureuëng droeneuh banmandum. Ikée hana kutakot, beutôi hana kutakot, demi Allah hana kutakot keu awak kah hai. Bék lé kameu'en filem. Hana lagét lé filem awak kah nyan. Phon-phon dilée lagét filem. Bacut-bacut awak kah kapeungeut rakyat. Seunang-seunang kaduek ateueh darah bansa Aceh nyang ka rôh, ateueh nyawöng bansa Aceh nyang ka keureubeuen. Maka cit ka asèe-asèe peulacak nyan. Meunyoe hana kapeugét lagèe nyan, hana kapeugét rekayasa, deuk ma keuh, deuk kuek keuh, deuk aneuk kah Imran Asèe. Ho ka ka. Asèe-asèe peulacak Malik Mahmud lagèe Imran Asèe. Tamong. Adak bram kapu keusak kapeugah. Hana deungoe lé awak kah nyan. Hana deungoe lé. Jih bèk geureutak-geureutak mantong, jak-jak ju. Peue geureutak ka 2 thon ka geureutak lôn. Ha? Peugah na pasukan kah di Nagan Raya. Ha? Pasukan KPA kah di Nagan Raya siap ka peurintah lé kah untuk jak culik Abu Laôt, untuk jak timbak Abu Laôt, untuk jak koh takue Abu Laôt, untuk jak peumaté Abu Laôt. Maka jih kapeugét akun beuleu-leu. Kapeugét akun teuk peue nama di Nagan Raya kapeugét, peue misali Imran, peue Imran aneuk bajeueng. Seubalek jih peureté-peureté awak kah aneuk bajeueng nyan. Peureté-peureté awak kah aneuk bajeueng nyan. Nyoe teungoh ka toe pilkada karab toe tinggai padum buleuen teuk pilkada nyan ka mulai awak kah peugét akun kheun keu gob aneuk bajeueng lom. Na lagèe awai lé. Ubak hai tem ngon PA, ka kheun aneuk bajeueng kheun peungkhianat. Ha? Kheun aneuk bajeueng padahai tok awak kah aneuk bajeueng. Kareuna gob hai tem piléh PA kheun aneuk bajeueng. Padahai tok awak kah aneuk bajeueng, kheun teuk keu gob aneuk bajeueng. Cit peungikot-ikot si Malik nyan, keuturonan-keuturonan Beulanda Pulau Labu. Hai Beulanda Pulau Labu. Nyang keu contoh lagèe awak kah. Peureté-peureté si Malik. Kok jih kah bèk keundu. Peugét status fitnah ayue. Jeuet na jok péng lé Malik Mahmud. Bèk deuk aneuk keuh, bèk deuk ma keuh, bèk deuk peurumoh keuh, bèk deuk ayah keuh. Hah? Bèk hana pakèt tagai lam Facebook. Tapeugah deuk gob minta wifi free bak nyan. Bak kantô PA Nagan. Kapeugah sahabat ketua PA Nagan. Padum na ka kupabéh wifi keurugian kantô PA Nagan Raya nyan. Bak Siwan Malaya, aju kuak bayeue jinoe aju. Ci kapeugah that, ci katanyong bak jih. Kayue peugah bak kèe that, kayue telepon kèe that bak Siwan Malaya nyan. Eh? Kapeugah ka abéh kuak minta wifi free sabe na bak kantô PA Nagan Raya. Sesuai nyang kapeugah. Katelepon that Siwan Malaya. Katelepon nyan kayue telepon kèe aju kuak bayeue jinoe. Hah? Apa beutôi that Siwan Malaya? Teuk yue telepon kèe, nyoe kah buleue ka pakèt-pakèt wifi free wah nyoe. Ha. Ka bayeue that. Uroe nyoe kuak bayeue deh kah. Peugah teuk lom buleue jak mita wifi free bak kantô PA, pun ka hebat that na. Ka peutroh that boh. Na upeugah lakèe ka kirém video bak Imran Asèe. Orang ka kirém bak Siwan Malaya lom. Ha, nyoe ngon pakèt-pakèt wifi free bak kantô PA Nagan Raya. Ha. Hai meunyoe kon jih tukang peugah bak kah, ha. Ikèe tan kumita wifi free bak kantô keu PA Nagan Raya nyan. Na kumita na pakèt droe, kupabéh pakèt 15 GB siuroe. Peugah that. Huh? Ho ka ka. Peue haba? Kanda Wan Malaya. Dipeugah lé Imran Asèe Abu Laôt mita wifi free bak kantô inan teuntang rumoh gata. Peue gata tukang peugah bak jih? Bèk ngon hana-hana peuna-peuna. Ha? Meunyoe na kapeugah, peugah na ju. Ha? Meunyoe na kupabéh wifi free bak teumpat kantô awak kah nyan ju kuak bayeue jinoe ju. Telepon kèe na nombor WA Kanda Malaya bak kèe. Ha? Memang peureté-peureté si Malik Mahmud na asèe-asèe bandum nyan. Haram jadah bandum nyan. Ha? Merdeka nyoe merdeka jih. Peue mandika pukoi ma awak kah? Nyoe cit bri deungoe. Ureueng hana peugah teupeu lom. Cit bri deungoe. Peue peugah leubeh bak meucawi sipre leubeh nyoe. Peugah buleuen meucawi sipre bak kantô PA. Hah? Kantô PA siwa malée amat. Jinoe. Cit bak rumoh jih na kantô PA. Keudè jih. Kèe meukeujih tau teukeut, teuka wa malée. Ka telepon lom panglima wilayah nyoe, Nagan Raya. Kayue kerahkan pasukan kah nyan. Sesuai nyang ka peugah ban. Bak timbak kèe that keunoe. Nyoe na beuhe. Bèk geutak ka 2 thon peugah timbak, peugah koh takue. Peugah maté. Peugah na anggota kah inoe Nagan Raya. Padum droe anggota KPA kah inoe. Le that pun dua tu. Tapi ke kiban. Baru hai peugah tatu lé cok video ke. Kok ramé ureueng kirém. Maka jih ilôn hana kutanggapi sibarang gaho, ha? Masalah hana ureueng komen, hana kutanggapi nyan. Lôn kon bak Facebook meu'en, kon bak Facebook. Rot WA meu'en ngon rakan. Rot telepon. Cit hana kupiôh, seumaken ganas awak kah seumaken garang lôn. Leubeh ganas awak kah, leubeh ganas lôn lom. Hayeue hana, awak kah ngon hayeue-hayeue, ka 2 thon ka geureutak lôn. Hana troh. Cit kuhadapi peureté-peureté awak kah nyan jinoe. Nyang ka peugah ka na beudé-beudé kah, galai koh-koh. Anggota kah Nagan Raya na beudé-beudé. KPA kah na ngon Nagan Raya bah kah jak timbak Abu Laôt nyoe. Ka 2 thon ka dari 2019 ureueng nyan. Galai koh-koh beudé. Ci telepon ju KPA Nagan Raya ngon na beudé ka telepon. Keuneuk kalon, jumoh-jumoh ngon na beudé nyan. KPA ngon jeuet ka peurintah lé kah nyan. Bèk peugah na beudé, untuk kata. Lôn kutimpa mandum nyan. Meunyoe lôn bèk ka geureutak, hai, peureté Malik Mahmud, bèk ka geureutak sigam nyoe, hana yö sigam nyoe, bèk ka peugah beudé bak sigam nyoe. Bèk ka peugah na pasukan kah inoe Nagan Raya, KPA kah na beudé inoe. Anggota KPA kah Nagan Raya jeuet ka peurintah lé kah ngon na beudé inoe. Di Nagan Raya, bèk ka peugah nyan bak Abu Laôt, hai kudeungoe ku. Hah? Kutu'oh inoe. Meudaerah awak kah kutu'oh nyan, peue peugah nyan. Alah, hai ui meurana saya. Meutamah brat bangai. Peugah droe carông. Kiban. MOU cok merdeka kiban. Ka lheueh cok merdeka. Ka lheueh peuleueh Aceh lam NKRI. Hoi. Pak cit ék bendera hana tron-tron lé di setiap kantor instansi pemerintah bansigom Aceh mulai tanggai 15. Ui. Cek tanyong tabi ya. Geutak jalan ipe ék awak kah. Ciret ipe. Meutot-tot. Ya, ubang ka eu video ke nyoe hana ya, hana mungkin. Karena dasar phon geuh that ubah haba. Online laju. Makon lewat carông awak si Malik Mamun. Pakai jak sekolah lé. Ji watèe treun MOU lé ka jak sikula lom. No? Nyoe kon. Tamong GAM thon 2000. Hai meurasé. Lé peue ho. Geutak ramé ureueng ka fitnah lé kah, geutak ramé ureueng ka lakèe timbak lé kah. Hah? Oh, ban dijaweueb lé gob, ka blokir. Hah? Ka blokir akun gob lé kah. Alah, meurasé ka blokir. Jadi nyoe teuk ka jeuet lé ka troh Jumat. Nyoe lheueh Jumat teuk kujaweueb masalah pertanyaan rekan-rekan masalah peubeureutoh beudé. Nyoe kupeugah beuklam. Na buet rakan teuh. Até kujaweueb lé Jumat teuh. Ha, nyoe bunoe deungoe woe, manoe-manoe ganti baju. Jadi nyoe kuplôh nyoe, ai, na doi peugah peue lé buet lé nyan peue, oh, peue kheun rambut asli atau rambut pulsu peugah. Kon balu rambut asli wa. Nah, ôk asli wa. Kan meutangkulok sabe, meutupi manja kan. Maka jih kuplôh lah sigoe-goe kan. Nah, rambut asli ya. Rambut asli. Bukan rambut palsu, rambut asli. Ya, banyak teman-teman yang nanya ya. Lewat WA dan lewat Messenger ya. Kok Abu Laôt pakai pembalut kepala itu sering, apa namanya, nggak pernah dilepaskan, jaranglah terlihat. Dan juga kadang-kadang pakai topi. Apakah itu rambut palsu atau rambut asli? Ya, Abu Laôt jawab, rambut asli, makanya Abu Laôt lepaskan ini. Semalam juga ada yang nanya, ya. Nah. Trok bak u, tanyong mangka kon. Ai tanyong göt, ha. Tanyong göt. Nah, pertanyaan baik, enggak ada yang ini itu. Bukan kayak Imran Asé, dipeugah seukai igoe, dipeugah pajoh bom amplam. Ha. Dipeugah ôk, dipeugah bajée, hana bajée. Oi. Oi, awak milék. Ho ka athée-athée peulacak malée bamuk ka. Meurasée. Oi. Athée peulacak. Nyang ka athée-athée peulacak nyang ngon deungoe kah meurasée. Laén hana deungoe kah. Ho bendera nyan hana yek lagoe athée peulacak oi. Eh? Oi, athée peulacak. Hana yek lagoe bendera nyan oi. Tak beungèh ku peuken tapi. Peue haba, Mualem? Memang gab that aneuk buah gata, Mualem. Ai meurasée. Kader PA lom jih, kombatan GAM lom jih, GAM lom jih. Juru penerangan meuligoe si Malik Mahmud lom. Imran nyan. Le that pangkat jih, le that jabatan jih boh, meurangkap mandum jih. Singoh lé juru pu, lé juru penerangan pu lom PA. Le that neujok jabatan keu jih, nyang keu nyan. Geujok keu ureueng pungo mantong deh, kana ureueng pungo nan daerah nyan na. Jiteupeue cit. Allah, ka jeuet lé boh. Nah, assalamualaikum.